Good evening, Ma'am Kurumzari, Norris Dialogue, Tokchoma, and Miam Taram Nursery, Nasi, Miam with the Pudu Luxury, but topic say Litan is burning, Tangkhul Kuki conflict, I have a topic Adoni, who's using Manipur, Kangaudana, how keep a tanks in the Mitagi, Tokiba, Dugum Lava, Kugi, Ukulgi, Litan area, the Tokiba, Sugum, Todok to the Gi, Kugi, Buffy, the Hosi Phobio, and the Lushin Ben Naidana, a Domuk Lady Habatari, Kugi Manipur say Hosi, Hokipa, say 2023 the gay, 23 May 3rd the gay, Tangdulita, the few of Malag Matunda, 2026 Horokpa, 25 kilo shilak, Saruxida, Kitan Norman Silla, Kugi film, Mama, Kaino Makeup, Hopagi, Tan Sangasiam, name the lady, and Kanuruva, Duga. Ano ba langak amasu miyam gi ba popular government amasu sem dana huzik popular government am leiraba matam masida ikang khangu dana sugumba ukhul gi Litan area da kugi naga amadi kuki gi marakta umkhana fiwa mama tholakpadu gi matang da sigi topic asi khacharapani koi huzik ngasi thamjari ba topic asi khana nabgi damta ikhogi state of the election no leibire miyam no thodu no sakhang naraba mingona panjaraba da oza ASHANG KASAR social activist oza pustaram noksari aduga Oza KIRAN YENDREMBAM social activist Oza Sutaram Noksari aduga ikoi ahum su tin sin gada ba Oza PREMANANDA huzi phogi ona di ikoi mafum sidi obirakri huzi lambi da lahaiba phau pibiri ado ngasi gi ona han bi gi laksani si Oza huzi 2025 ki 25 phauda kitang santi leire hena khalluraba ikoi 26 horak pa sida di nomai kap gi changsi khara mafum khara da kapna tana Manipur da ing tap perfume mo lag le na khalluraba matam masida khangongduna sigum bai khogi Litan area da kuki madi naga singi marakta umkhanna bai khogi thodok khar tholakpadu huji phawgi ona de losinaba ngamdana leiba film amada leiri haiba tari central forcing marang kaina leiraba su sigum laba irang ase dum laksin ngamdana leiri adu huji yeng huji Litan yum yankhai hena mai sakhi bagi film aduga Mio sing hen safagada mafam do chenthok chen tawna bagi koi to tongan tongan social media sin de uri haba daroja oza sang kamai yeng be koi huji Litan do film sida Manipur government local libo thabuk sing sida ke step che thokli base koi amarom da ti hai base am lure lure pati huji ke mai se chak laga tholaga to khrabani na ko yum mai mayam chak re mayam se noi na dre huji Mapamaduda Kariashira tension su wana yamna wangna leiba aduga ngasai yamna kari noiba kari haisira akhoi manung changna moise tawna khre haiba tare ko aduna hojik se akhoina masigi peace purani ngai wangang da basi su side amada de muluba aduga peace ki wangang daraga side amarom da muluba ko koise phara irak taba koina madu peace ki ngang dare government na akhoi de serana logada mu leiba aduga mu peace ki ngange asonda mi mai chak da na thamoi kai da na ko mi gi emotionally yam tension wang na yu mai thatok da na leiri ba singsina di akhoi da mu serana mu logada ba singmai na yam pharak taba ge position se de akhoi chali ba hai tare adubu akhoi achumba do reality do di hide ba ya de and hoji burning burn down Litan high river seda akoina some mai chapoi khak tan nei naradi yaroi karmaina mai do chakhibuno kamaina horakhibuno haiba background am changi yes madu background do asai ki Litan high river hoji ki Iran thok river mapham ase khoi gi Tangkhul gi sarkapung gi khunni sarkapung ningthau ko lei adu mathakta lengan ching adu sarkapunggi makhadani tureng wangmandana tungogi lam tongan tuan ba somda adum lei adu hoji leiri ba hairinari base koigi sarkapung Tangkhul gi khun oirami adu da 1973 matam da kuki gi mi khra na laraga ningthau du da kan request tawraga akhoi khra lege haidana lampai piraga pesa piraga lehal lehai lehanba matamda le ga kona kese khra torok pa male adu dai na moi ahalaman singna ojari sangkhoi matamda leader oin lerame do moina kauraga du togunu haina hai wari background se ko khangda ba yade mai tawde ki pare akhoi ilam ase koina leibagi kaino se no hoi kari kari no torunu adode akhoi gi chanabi matungina noina sida lege hairade palising kun thiro
aduga tum leiro haina haibajane aduda lesing taradi thirame hai lesing tarado thiraga awat pado muthi haudoba sumaina leirak pane haibegi history amal lei ko adumai tawraga madugi sum lamdo mana payment tawphon thopado full da tawdarabane magi kasai ningthauna haibadu yadarabane madu moigi lamne haibadu yadre haba natra aduna sarkaphungi makhada adum laraga moise khara adudagi dispute macha macha adum lei matam matam gi adubu last ta ekhoi gi tangkhul ki court masi both party na karaga ya raga process toba matam da sidi tangkhul gi sarkaphungi lamni duna noina nakhoi gi lamni na claim tobo ya roi hai duna order se ta khreba se chahi ani hum gi mamang da ko sumaina laraga history se background se sini aduna ngasai gi Kuki edu da leriba sing da so ngasai litamak to da moisu mi khra yamba sarkaphungi khuna khra makha da mo oibo ko litamak da di yam da ba lamdi chawba moi di amai tor moi na si lamgi tamak da lamgi matter da akhoi gi ne haibagi khara ego wanglaga kidang over ko oina tor pase da he dispute se irang se thopne ba macha macha sumai da lakpa da noina da ba dum laigani dubu ngasai handak laiba yamna thibasidi khoi sarkaphungi nupa makhak nungdangda torchlight kaplaga chatpada ngasai light chu laktaba du numikta maina chatpa kanda lambi da moi ki hojiki mangon da phuri ba kampu mi ahumari yu thaklaga karino tawraga leiramba group ta leiramba du da torchlight kaplag lakpa tangkhun nupa sena sum nungdangne na kappa da palaba jane torchlight sena adu theki ti karigi na akhoi da usittabano kyamu phawno haina aduda phubi bani haba aduda haure ko irang se maram se leite ko aduda ge dum haure adude hauraga nungdang se paw se phawnaraga ningthauda adude haying se wari sara se haina tawraga haying wari sa se na haina ba matam sida ngasai gi accuse haiba tare culprit haiba tare ko phuba singdu amu laktaba adu loisan se yana san purak se haina tawbu kanda moi se thawmu sadre do adude gi ngasai victim gi imung khoiduna moi gi imung singna challaga khara sauraga imung du da hairi ba moi gi kaino du da thito tawraga tawbusida kuki lairi ba mayam sina mo mopta tawraga nunthin du da tandana khotana khanaba kaino tawna ba gi nomai kaptana khotana tawra khare ya base adu nunthin de ne go sumaina tawrak pate gi mujiki pot to adumai mayam changlaga adumai tawre police changle du tawre madu de khara phajilaga tawkhre ba adu de gi sumaina tangkhul macha da thina phubi re aduga sumaina kaino ne haibane adu me maning da di lamgi dispute lamse moina owner ne haibagi claim amakha tawba haiba tare adugi issue du di community gi lay ba ko individual gi natabida sumaina tawraga nungdang se tangkhul sing mayam su hojiki sarkaphung lengan jing da leiba Litan da leiba tangkhul mayam na su madu kari gi no haibagi chap chana culprit to PO culprit to phaba tabani culprit to khoi phagani mabu chap chap punishment pigani haidana mayam se changlapa kanda de sibai singna thingkhare ba ko noi khuki khundu makha da kumba yaro adu tawba yaro ne kanna munnaraga control tawraga DC district magistrate ukhruna su curfew gi order se lothokre ba curfew ju leira banena pung adu nipan makhai mapan adwai de tara adwai se manung se da muknaraga tangkhul sing sidi mai yum da han khare ba ko han khare adu de gi kuki sing so dum khra makha da lang ba jane ado khoi gi tangkhul sing di loina mai yum da han khraga ayuk nonga lamdai se da ngasai gi tangkhul gi yum khra leiba se moi ga leimina ba se han adu gi mai se thadok khra bane madu mai thadok pa matam du da chaglak na khota na aduna date 7 da thopani ai da wari sa se haibani ai nungdang da khitang kaino tawre 9 ayuk si da mai tha bane 9 ayuk tha fa first da mai tha ba se ai khoi gi mohoina kuki sing la ra ga mai tha ba kanda kuki ga tangkhul gi thangna na leiba kuki gi amani mai chak pa wa ne ba phap tai ko tangkhul na chalaga tha ba di na te ba first da de amaina tangkhul sing gi de around 20 muki mai se chak khre ba adu da ngak pudi ancha akhoina khanda ba se khwai ding ngak pudi madu security forces leina
ayuk to mai tha khibani ko asida aduga ani subada khoina khangada se kuki gi mai thari ba aduda leiri ba singse rifle automatic gun ko aduga AK47 se paiyaba AK47 automatic gun se pairaga leigra taradi madu security forces na yanglaga leibadu karino haibago asidi yamna masita ne haiba aduna dumaina lakpanena mai sadu chakra aduna ayuk to mai thagbadadi mai thagre ba pau ta ba kandadi tangkhul mayam su saure do 9 sida adumaina tawraga mayam changsan ba khotpa da security tawraga nungdang da du tawra adumaina dum laraga hujik se lakhibani adudigi 10 dadi tawna khre tangkhul singna so mahoi je adumaina tawna ba gi khara thana khre ba aduna root cause de ngasai ki adumaina hawrakhibani aduna moina yum thaba meaning de ngasai mi phuna ba gi dunna te ba hujik kuki singna khara hai aduga praja mayam na su khangda da na point hai ba ko mase tangkhul ka kuki ki issue ni communal ni haire amarom da mu se mi ani khana bani tangkhul ka kuki ki tahan ba yate hai chumi tangkhul ka kuki nate hai ba tarade kari ki tamakta khana ba da yaw da ba tangkhul ki houses singdo mai tharam no hai ba question se chauna le ya ba natra manja aduna tapode sina sigi lamse kuki ki lamne land owner se makhoi ne hai ba claim to ba gi chakro hai na mai tu tan tha ba ne ha ba ado land owner to de masak khango hai ba ne ba khoi na di ko ado mamang da tangkhulong ki president na su other people le re agreement mayam le re aduga last year phuna chena ba khotpa khra iran thopa da sikumba matung manau da tawro roi hai da na fine taraga moi da agreement tawbal le ningthau mayam agreement tawri bani handak ikui kui da na pangan sing ada koi ba chapa da su phubi re natra sing ma toina thoya ba aduna hojik akhoi ni yenga da se praja da su aina hai badi puntha thaja bi gono ba khoi chi nau kuki sing gi narrative se ma khoi di amna hai ba moi di asum lam koi bo gi type da pucha cha amada chat amada chalaga lai bane na mi gi mom ta aduga mi ngon da pursue to ba aduga mi ngon da nap cha ba aduga ngasai gi narrative story se yamna semjan ba hai bse semjan ba se yamna hai ba ado hoji yango mase tangkhul ka kuki gi issue na te hai ba aduga mase private ki ne phare kuki gi naga ka kuki maite ka sorry kuki ka tangkhul gi na te hai ba tar de aina question hangjari phu bi buduga phu ba singdo khanarona kari ki tamakta atopa mi tangkhul lai ba yum singdu chalaga hana mai thab no hai bane da ado da haw bane ba ado da kuki do lakbo ane ba ko ado hoje mase tangkhul ki issue khakta oiroi se tangkhul naga ni naga mayam da betray tawbani maram di ado na mai do thab hawra bane na ado mai na lakhi bade ki sumai na lara ga hoje ki phifam se yaw bane ba ko ado na akhoina senga aina ese kaino oina khanging badi haining badi praja sing su controversial topic no madugi lamdo thai na record tagi lyric tagi sarka phungi tangkhul ki lamni khuni haibagi village gi makha da leibani haibase the point is very clear maduda adu aradi lam mapudu da lam mapu gi makha da mi gi lam da leiba tarade mi gi channa lom kana lom haiba malai madu chakada bane in jagada bane ko aduna yum farada laraga leiraga yum faranduna yum mapudu da khanaba tanaba haunade adudi magi legal right should leite aduna madugi potu number 1 the moi intention se akhoina lam mapu sini lam asigi mapuni sarka phungi tangkhu gi nate akoi tangkhu makhada len matham lamgi makhada leiba nate haibigi guilty amako intention nama phataba mai yauriaba aduna maram oiraga masai tangkhul singdo moigi lamdu da lai haloi haibigi intention du da concept tu da mai du tha bane ngasi escalate tawra khiba ngasi problem chauna mai sa oina mai chak khiba sidi yu mai tha bade ki ne ba mai du tharam daradi ade phuna ba khana ba chaina ba du di sok to ba ya he ba ko atang e de police na du kari ki tamakta mai tha bano hai bane that 9 ayuk sida 20 houses se tha khre ba adu da aina khwadi ngakpudi mangan chang sai security forces se kari tawra ga leibano hai bado adu da potu leire ha ko adu da masi am thina haining dere adu security forces ki lapses hai batare moi ki one sided oiba potu na ngasi sumaina mai du chakhi bani thingba ngam ki de bani hai adu hojik ti kana maran sig da bano hojik ti naga versus kuki ni hai gno hai besu ya roi da ba phifam lei ba adu mi 20 houses mai chala ga hojik leifam leitan na leiri ba mi singi thamoi chak leiba adu ga tangphul da mai thi han ba mi gi lam da leiraga ningthau adu da adugi khundu da mayam da betray tawba haibadu di tangkhuli chi naw sing di emotional taw khre ba
Hojiki Masiki Pipam Dangsai Hyperdo, Aquina Peace King Amba Kanda, Nambaya, Posu to Mulaya Buko, the Bulepa Himina Vanina. Aquina Mo Masi Sumaina Dunka not Toroga like a have a question to Busule. Adobe justice too, Hana Puraktarati, Madu Potu. Kaino Ilai na Loboya, they say first round the Tamzaki. Yam no, I say, Uzan, Quiggy, Hosuzik, Kangluki, Nati Highway Kuki, site Kuki, Office of the Kuki National Organization, Government of Kuki State Highway Sigi, Makada Tolok Press release some of the so, KNB, Maikadiki, Tuli Viransi, Kangluki Nati, Aquamus and Miracle, Nuana, the Bagimatan, the Niaduna Christian community, Singna, Nuana, the Bat Asigumba, Tarum Tamnovsin, Tadopi, Highway from Sindunia, Sankasari, from the Gaki. Totally, but to see the scenery by McCoy Kaduka Funas in Abadugis, Waroshinama Purapugi Mota, Maralizadaba, Tangkhul Kuki, Yumsing made Tadok to Naki, Awabata Haliba, few Masidan, Tagli, Badiki, Nagamsun Kuki, Iran, Nati, Harry Wafum Sea, Hibia, we have Wafum the Nitam, see Maria and Habitarosa, Hosuzik, Litan area, da Yum Yankagi Matamay, Sagli Aduga, Awabanangle, Todoga Sida Kuki, TNL Kuki, Tangkhul Nagalona, Kuki. Here, but security force government Hazila Lavasu, Iran selection Bangam, the Smarak Sida Kuki, TNL Kuki, emergency or talk habitat. The way films come in there. Tasing Hagadi Kukina, Towa plan sing se, Quina, Kanabum Tiba, Hobose, Mukoisedum, Hode, Kuki, my Kumupakandako. Whether they are real cookies or not, who are cookies, interpretation, Magia identification, Tobungam, the Wimong the Lae, because some claim themselves as Tado, some as Wi-Fi, some as Mar, some as Combs and Agada, so cookies, at the junction never put on the lake. So my Taulere, I don't assume Mam labor Marxida, Makoki Pandam, Makati, Manipur, the Makwina Talib, separate administration, Pose, Masi Posi, Mount Pound, Port Amakak, Makoina, Talib, Portuni, Aduki Pandam, Makam Torpani, have a posity, Masi Lalo, had a port on I Tamjaning. Cry the Gino Haikanda, Equina Constitution of Indiana, Article 371A, the Nagaland Piri port Amakak, Kudong Chabonka, B the Kanapi, Ashangi Pico, C the Manipuri P. See the Manipuri came to out there, Quagi land protection, Isagi, by Chan and Akchakadaba, Isagi Sita with them in 371A, the Yari Posi came to Equagi Manipuri, 371C, the Yaudem. But Madugi Porto the Equina Sangna, ENPO, Hina, Eastern Nagaland People Organization and Organization, Amakakna, Nagalengi, Kano the apex body representing I recognized Naga tribes of 6 Eastern District of Nagaland and Sigi represent over ENPO Haishina, 2010 the Horoga, Makoja separate state ama demand roga laeba Nagaland ko Sigi Pose 2026 Makoi Pangiko 26 Makoi Pangi Madu Pangi Poto Kamaina Madugi Poto separate state ama Makoi 2000 state demand ro lakuduna Kamain to Gakana Madugi Kari Marungi demand through no Hakana Makoisi development the neglect or a lack of development socio-economic backwardness compared to other areas of the state of Nagaland the Oide Adagi the prolonged neglect of Lak Putugi Potni Maram do hire demand through Laeba Aduna Makoigi 12-point agreement Amaka Makoigi no Canada 2019 the signed the web Madugi signed to Inokaino had continuing contributing to a dispute free region or in the dispute to Iba Sumanikana sign about Topa Amato Mayamsi, talk to Nabina Madugi dispute to free or Nabina Madugi 2019 the Magi 12-point Amaka Nasagi kind of signed the web. Adugi Potana Maram Warakanda, Frontier Nagaland Territorial Authority na FNTA Hibasi, Makoita Sena, Masigi Potsi, Pituki, Masigi Pot Pitokos minor constitution na Atopa state Tangabalevakta, Kogi Nagaland the Piraga, I quake away Yaro, don't have Potamako separate administration with legislative power. Makogi Adumbo Port, Piu Hainangasi, Talaiba Potse, Maduri Mato Tamanina, the Lowego. Adana Madugi Posicanoda, ENPO na, Yam the history Oiba tripartite agreement nama, Madu to establish the FNTA, Masagi Frontier Nagaland Territorial Authority to Madugi signed on M Duka in Hakana, fulfilling the political and development aspiration of the Eastern Nagaland, Asagi, Sota than a lady, Hyperpoto, Madu Pangabayana, Madugi AM to the Madugi fulfill Taunaba Magi political, Amadi Magi development, Mayamdugi, Potra Taunaba Potuda, Nasagi. Madugi Potuna Article 371A don't carry Pig and Nagalengi the High Kanda Quena, Masigi Poche, was as an Sigi Potra Nimona Tamaise. Give special protection to the Nagas, religion, oblique social practice, customary law and a land ownership, I will say.
371A of the Constitution of India given to the state of Nagaland madugi article 371A da b aduna constitutional status to kaino na hanganda madu FNTA ngasai Frontier Nagaland Territorial Authority da madudina does not affect article 371A of the Indian Constitution na madugi pot pitogale sigi pot pirga ikode karba yaroi doino haina ngasai refugee aro so called aina he haiba habitual liars ar machin thirga da wachemjan sajan tawba yamna dramatize over form da nomadic over tribe aduga yamna mahik ka pangkhak oy ba haib tare kangu singsina ngasidi Manipur si ahadmada siri NBN government leading matamda maitaiga kukiga thokpa lani hana tanaba kanna narratives mayam sagalakba adu asengbadi against the state against the union India madugi mataktam goina hobu lane then hojina mu kaino tar isa kana another new kaino se outcome si kaino hai kanda ikoi nahan gi ikoi chief minister happy matang akom gi kwai last ki torpo poche se is a Khemchan chief minister or matungda Khemchan gi matam sidan amuk hana gi thaina 1993 94 da togi ba achong lando amuk ninjalak bagi oina moji ngami tawi mata gum khode khulai pai adu tawi moi ngarang ikoi gi video ka da thadro imyan jo internet ban tawre na ko adu gi pot da moi tawi do kaino hai kanda karino moi tawi sai kana nga sai gi biren gi matam dana mitai ga kuki ga tanaba hona ba kuki ga mitai ga tanaba yana ni tanaba hona ba haujik anauba government se mu thugai na hona ba da makhoi gi adum ba kuki gi maikhum upaga leram ba pot yawi magi nupana adum ba gasai gi su group ki sign tor ba amagi chairman president oi ba amagi nupi na deputy CM oi ni msa kip jenda adu kip gen di asem ri thadau ni haira bani na my SC certificate tanga sai gi thadau gi community sing imphal kumak pa ya ba gi pot ama lak ba aduna ngasai kuki gi umbrella se oja ka sangsum tar pai boram da moina urak pane sigi pochida umbrella se amuk samgat chagat pa yana ba tup pa yana hona ba da ngasai gi pochi karawai jaga de irang hon jige haiba se makhoi gi poppy plantation gi lakpa paisa myam jina marang kaina leirabani na adugumba innocent civilian sing the target torpo se civilian oiba kangu civilian sa ju oiba lalobo samnerji aba kangu man ba khaduna thakchan jaksalaga tawune hai botu narrative jam chungre ko adu botu da adu ai khana ba horoga kashna tab digi marik tigi maijawi hon basda hen yum mai tha ba kot pa ama taw torok dana huji mi hat pa khona bai pot tawdre adu who knows madugi pot continuation sum laadi ko ajaga sang yauri sumba hai baje haining dam bai but adu hana bagi film da du moina hat pa rodi lamun khumai film da lakna film je tar e adu ri karino ngasai gi koina Frontier Nagaland Territorial Authority gi madugi pot tu da pitoi ba magi powers function mayam do madugi pot tu adugumba ama ngasidi adugumba Prime Minister Narendra Modi na su sampul lakda kari hai gi local oiba body sing da group sing da madugi power hena pina ba adu dono toromba pot mayam ama hai gi pot ama ka lei badugi marum dra tupga moije karai digi wahi amana kari semdok sige je khal lei bani na madugi hujiki pigri ba pot Eastern Nagaland People Organization gi pot moina talak pot demand 2010 dagi yam tiana talak pot phangi ba pot da maduda MHA na Ministry of Home Affairs na provide initial establishment of expenditures aluga fund meant for the reason are not dividend or delayed by the state capital hena madugi yam chowa boram jo autonomy na pitokpa aduna center na proposed to FNTA kaino da FNTA da to provide financial autonomy to enhance decision making while keeping the geographical integrity of Nagaland intact as minor pirakanda 6 district of Nagaland da makoina madugi pot pitue Pitoko potuna kaino hai kanda madrupi do grand executive and legislative power madrupi is over 46 subject that is land rural development agriculture etc to manage local affairs independently aba potse adumaina kuki kangus na su ngasai gi FNT gi potu manana pirak kadra sumba irang mayam je hawdena adudi administrative structure do moina pame pot maina will have separate ngasai gi mini secretariat located within their region more the piba aduga amu headed by an officer not below the rank of additional chief secretary or principal secretary na piriba pot mayam du maram wor kan da sum mayam se Manipur da chu ado north eastern state manung da makhoi na hujike sum irang se mapam ge sum hawulak taraga di Manipur du jik thoi ba thodo wato irang ji da chena khuseng gi irang ne habise loi khanga bane ba aduna proxy agent mayam season ga madugi even paramilitary forces security forces 70,000 plus en lai je season da lai ba adage mayam ma sidai ko lawiba madu military crackdown tawdamni adu tawgodani phagadamni pungadamni punishment bigadamni as per Constitution of India adugi mayam singdra laiba pot manung da hujik se even
tongan makhalgi ekoi chomda panel oina wangang eba singjina koina se Litan is burning Tangkhul Kuki conflict ngaji khanani sona kana mu elected ne leiba kangu sina masage ba responsibility du tasengna haragadi low da man ba poram la ba ji lawon lam da gi matam sida di tasengna ekoi gi tasengna ga di khara awaba nuai taba mayam thengna ba yai but adubu sigi pot sida ekoi tasengna haragadi madu suksoi soidana madugi aran ma doriba singdu punishment pirage araga makhoi si sab chana makhoi ji thengna rage na khallagadi electricity tawgadabusu ngarang nahangi even koi gi chief minister hapakpo home minister hapakpo mata ngasi home minister gi Govindas ki statement angwa inga sai nungdin tai ngasi mana irang si matang pi bada ngasi di irang khara thokte adu was by DGP kano tawre aduga my home minister gi matang du di chap chaba ai boina magi nam kano oina home minister oire habe posu leiti habe potum jung haeba then sona kana kem channel gu da tonga koi mar community ga jiri gi da chalaga taraga wari chanaraga Christian na hai forgive and forget tawgadabni haina thembai mong ta adum hoi hoi tai mi sing do hayeng amu mogi la lawbo sing nong illaga madugi potu da nang adur karbi yaw na kari wari chanan torpor khangdri arna hujiki government ge formation je su magi profilo yan thoposidi ngasagi koi gi kano cabinet magi colleague council sembasi governor ga toroga governor da mana vice president CM dun tawgadab su mogi ahum mari lai duna kana kai pai no su khangdaba adu mai toroga laiba pot aduga somna kanda the frontier Nagaland territorial authority potu pambai tongna pot ngasagi mai tuen sang ne mon ne adagi mai longlen nonglak adagi samto mogi laiba taruk to madugi administrative power pi with mogi structure da 49 member laigadabani 49 da 14 elected oigadabani out of that 9 to be nominated by the governor Nagaland pi with the Manipur su armanga semaga madugi president lui menang do tohu geng khamadu ngamak taba government semjalakpa then smain torgo pot da ngasai government gi thugai na por honar koda ngasai kuki gi manung gi leramba kuki gi maikhum upam basing duna id huji wifi ni id huji thadau ni id adunen tholpoi phem tholok pasida even CM naga ngasai gi laukthokpada huji imphal gi valley area da any lakpada madugi loinamak madugi kano pigani kai laukthokpa then why not kari gi adudi national highway sing sida koi gi buffer zone thamiba highway tab jaga thamiba sing sida madu su loi jangan gadabani koi na madu production pire laukthokpa ngamde then adoi dagadi lenga ki site gi su lenga ko yobi sing du pare anobo koi na PR leirambadagi popular government ama lei pa me do huji install to wore hayeng tai trying to chi moi cabinet expansion trying to lai ganau ne hado laigador lairodora kana na kari pi do kai khangdraga su tawnen tai adugi remaining sing do hapane tawgador to khangde adubu sumba pot mayam lei marak structure chahing na ba yamna matha saba pot ama koi praja miyam da dum thambase sisina koi di taseng na hare di huji koi na hana koi no gida CRP sidadi 144 orangani chalaya me do huji anoba BNLS orangani piriba magi section huji man impose or curfew to ise 163 orangani ko madugi potu huji impose option lai adubu ekoi Manipur dadi curfew ji yeng bathu ena tawidna ko CPM to do koi ching gi jaga oibda moina Casper gari im thasala to bunu ka su yaroi aduna kainona ekoi ta seng hare gadi visit Bharat ana develop Bharat amo oiba pami kaina prime minister na hai kaina ngai home minister ne na hai ba du masandi kano oidri na haiba aduna peace daka oi aduga ikoina yamna progressive Manipur amage na haiba da ngasai ikoina even magi poti yam phajam yawe meket maru mu gatana hogi bani haiba do adura ngarang dagi di no further instance ko smile leite ngasai dagi di haiba kano haigi adugi potu da meket maru mu na hobne mestic amne haiba do haibire home minister so adagi CM so na forget tawra adubu yum mai chaiba mayam na trago ji sielaga leiriba ITPs mayam je putho ga naina ba ITP sing tawduna disi waro chun oro sidi tasengna harega di generation ani ahum maribu chatpa yabagi film da sigi irang ji sumai jum thambiradi chap chana mahik sing ji phadok tadi id loishalwena khalleba IDPs return togiba security provider nga puduna sigi irang sigi conflict crisis sigi oro shinama porakane de itajade aduna masi pura state ki magi lojagada mana tawjagada wa state ke subject union ke subject ar ngamoido gana emergency pura lauthopiraga article 72 du lauthopiro aduga naikhai biro haibu su naikhai de aduna statement singsida ekoi ta sengna haragadi kuki singsida ekoi ge government of India haigada minister of home haigada army kangu haigada makoina sinarga proxy agent proxy war tawni si tawni hai myam sisu laloi haninga lekta por ama aduga north eastern state ge particularly ekoi ge Asia ge manung ji South East country manung leibo north eastern state ki manung gi lalahu myam si 2027 bokta thenga 6 tene 7 bomung da loichen gane na koi ge home minister thamgi wafam du madugi potugi pandam phangna bai damukta sing man sing sida koi valley ge jaga sida apik pa jaga ni na mase phagat pe aba lokot pe aba kulai ju lokot kre pha ju pha ba leptana phai aduna sing gi jaga sing sida madugi poto haigat pe ada ba som da haigat da haida ba ada mong thoroga masi praja sing ji kham thengna wa halaga la lawu muthat pagi pandam du da masi posi wajari ni noi praja sing wari je la lawu lei bune na tahanna ba masak amada sigi litan ji mai cha hal la ibra cha ibra aruga
Tangkhul Kuki complete ana mu ji tholai ba pot sida tahan ba pot tawrai ba national media sing ama managa tawrai pot mayam che sino oibra masidi Tangkhul Kuki haige da mate maitai Kuki haige da mate Kuki versus Manipur state oige da bani Kuki versus Union India oige da ni na ari thamningi interpretation lana han ba je masina maram mor kan su conflict si warration je ngasai compromise adagi magi yamna compromise to ba adagi magi kaino to ba magi lotion ba pot tor ko pota ngasai gi any IDP sing du pura ga natraga unaruga moina yare haraga yaga do wafam amdi oide logi matungina aran ba toriba mayam singje sab chana yamna example of punishment sing miyam mang the pi buduna masigi waroshin pura kudu sumating pang ne ham rong ro bin sai tamsiki yam no sai khoi magata ba first round si ne khoi za PREMANANDA da laksage khoi uji Litan da thole birang asi khoi hauki ba thangji numit tagi sathare pani adu huji phawbada khoi yum yang khai gi mithak ta mai sa kha ha gi paw si tonga tonga ba paw si sin da ko tori aduga khoi gi miyam hannerli wa fum adu Kuki zo sing nai khoi gi lep leitana makoina afau makani ko sugulai jing sinari basida khoi gi su group te leiri ba sing asi senaram gatra loirana TNL na phongdo pagi matungina nomai kap matam irang thopa matam mai sa ko matam maduda Indian security forcing laina laina makoi gi mamang maktada siumba yum mai thaw di yenga lei haibna sing ko social media da ke video sing mam clip nam viral oiri aduga TNL na thadurok pa serol sing da su aduga tongan tongan ba khabar sing da ko tawdna phongdo na mafam da su wafum se dum phongdo na ri haib tare hai ri ba koi gi litani thodok si de ke gi India lengak ni yeng bum yeng India gi policy amagi makha da sathabo zakire na sorpet panbi kamai yeng be sigi si kanoni ko kasu kanonati da asi ado matam sana lahora ga didum phawajani da aseng bade khoi matam sana laho da ba haidi sumaina tawbasi akhoi gi logi moron da haraga akhoi da taba da kayam suming khangde akhoi gi ahan ba hawak pusi yungaw mi khanai habra yungaw buduna Tangkhul lu phuru hebro jamai tawdaina wari si khari leiri adai da kak laksan maya bani haidi sidi police ki thabok ne ba mi phuna ba chaina ba si yengaga na kai ga humna dongna te sidi police mafam du police station lairangani aina khamada Litan police station ko pala la pam dong mande Litan siam chawba jaga na ti ko mi ga su yam leiba na ti mi di singam chongam ka lem gadra maximum the wari ko almaina tawba si mafam du da dum police station lairangani police station jurisdiction na police na thola ga tak tak phar ga lo saja po ne ko ada kai do ri nu khangdi khule bak chi kanum tawre ri mai gi mi sing gi mathau tawna da gi time la this is the function of the police ne police the FIR no fire tawr ka da phan he leite offense cognizable offense haibang non cognizable haibang ko adana non cognizable du oiraga su dum moina without the warrant from magistrate dum pha ba yai ba ko du taw da bra khangde adai duma oido mali magi kano se matam sana law enforcement agency sina law si matam sana enforce taw da ba adu gi pothong aktani method akhoi gi 2023 gi se adu ne mafam do police tu ne adagi di Dhaka like the district magistrate ne ko army gumba paramilitary force asana force requisition tharaga thadra su imminent danger leiba di moi dum nomai ka thok apsin taraga dum khara sokpo khotpa taraga dum kanba yaram manida ana me third tu na yam chawba oire adi Litan gi su adu makti oidong mande khamada subside taw do mali ko adu tawuda bu masi tumina tokpudi chumde forgive in a forget ne taraga sum kayam na no khoina forgive kayam no forget to sibo adu ta ga di law si leite su yara ne ba ko court ka su leite su yara ni mi halore okay forgive forget ne to yaro ba ana heinous oina to ba crime sing sidi masidi dandi pi ba tare adu ga hoji ki Litan na thoi su who are accountable kana kana mathau to ti kana no si masi high level inquiry ko commission ma link pa tare adu ga High Court ki justice amana ko chairman ga oiraga natra Supreme Court ori phani Supreme Court mak tawbida su Manipur High Court ki justice amana retired justice amana chairman oiraga phamaga ko who are responsible haidi madu police ki jurisdiction OC lerangani OC hengalaga mu DSP lerangani adiki superintendent police lerangani district magistrate lerangani nadra sigi mayam se kamai tawbunu sa thigat pam change chain of command kana kana soino se adugi pone adagi adui matungda moisi army mayam adagi di kari Gurkha regiment ade makhoi thengna bada si changiba mafam si lei sing yam lei rene Bihar regiment yaure Maha regiment yaure adagi di kano yaure CAPF the Central Armed Police Force moi makhale di BSF OMB CRPO bi adi rap OB repression force CRPO ki pani CISF orang ber CIS leite khoda asama phulga BSF ka CRPO ka asi mayam si su changre 480 ni number da adi Maha regiment yaure si mayam pulap na hujik si ngasi bok te lei si 2040
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯒ ꯊꯥꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯕ꯭ꯔꯣꯗ ꯗꯦ ꯂꯥꯏꯠꯇ ꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯏꯉꯩꯗ ꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯔꯐ꯭ꯌꯨꯅꯦ ꯀꯥꯔꯐ꯭ꯌू ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯌꯣꯕ ꯏꯟꯗꯣꯔ ꯂꯩꯌꯣꯕ everyone should be live or stay inside his or her residence ko indoor da layo mi ma loi manung da lei imung da lei mapan thor kanu haibani adu curfew ko mi manga da henba mapan thor po ya da ba adegi di deadly weapon nungban pa sa ya da gi prohibition order ne curfew si 163 bharatiya kari nagari suraksha sanita saman ngare ko BNSS sai adu makha da thammi ni mamangi 144 du ne ba ko curfew le bis luor bani hidin thamne aite state power le se sumaina communal khanaba adegi mi momin ta da public tranquility solok pani su matam se tawdu si district magistrate na curfew jari be sidere jari ningai lete kaim lete sidere curfew de hem lete double curfew lete triple curfew lete curfew ji luare curfew de tawdu si mapan thoko mi si mi numin kap tare wari boba adegi di phu ta jam tare adu curfew de phatraga di upai pharingam sak tu lete ko aina khama curfew strictly tawba adu mara leba singsu thidopum changi sidi law violation tawba sidi heinous crime ni si mayam dandi pium changi sidi yeng leba hongna tab adu luribna koi sarkar ji kanana home pai na khin khangdab adu budi commissioner le home ki commissioner na chathagani akoi gi kano minister letraga su ko ana moi mayam si adu portfolio si amati yen thokta ba ta ga di chief minister noi pai lo de ne lo de ko ha adu yen thokum chang ba adu sida khoina aina very clear in hiding ji kan kanda sarkar si 163 makha da semine 163 is ni kan kanda council minister to aid and advise the governor hai council minister headed by chief minister hasu yare chief minister head to council minister le na manipur da di mi trying to le do ba 15% hen ba ya da ba ada khoi 15% hot pa khoi mapan 9 ta thokre ba ko ado minimum da 12 le do ba na 12 le do ne 12 to council minister headed by chief minister se senior government se mai thabak se kaino bu to aid and advise the governor the aid am advise to ga leba ngak to ne ba adu ni council minister hai se leba sarkar se moi ne ba real executive power lies in the council minister adu 164 si yam maroi bai tare si khoi khangmum changi khangam hai ba nate sarkar paibi ba sing su ma ji khangbium chang 164 se 162 ko close 1 di pareng am tang ni oi ba adu pareng se sukri patik maroi ba kari pareng ha kan da 164 ke clause number 1 article 164 ke clause number 1 se kai hai kan da chief minister shall be appointed by governor hai chief minister governor na hak ka ne ba ko kanam ha ba ti adu ni ko tin ja I governor adu so claim to de ya claim to ri do am thu nan dak to ri do claim to re chief minister ha pe well in the fine adu ga en na hai chief minister shall appointed governor and haraga other ministers shall be appointed by chief minister governor on advice of chief minister and the minister shall hold office during the pleasure of governor hai sinema si paring maroi ba hoji ki chief minister shall be appointed by governor okay fine yare adu budi mathang do other ministers shall be appointed by governor on the advice of chief minister hai ba atopa minister mayam the chief minister advice of governor na hap to ne si chief minister ki prerogative ne mai team ma khanja do ne ba kanana home pai ni kanana industry pai ni kanana education pai ni ma team work ne ba council minister collective responsibility ne ba ko moi do team work to na chief minister da constitution na fully empowered to me ma kari power ka da minister atai je mana loina advice to governor na okay advice di samjam nati ko log da ba ya da ba chief minister sina home si da piu ada si industry piu si education piu later ko si da khoi gi women and child development piu hai log da so ya da constitution sel hai ni compulsory ni chief minister loi khan ga da na to minister sing si portfolio ma lo ye thok da ba ni ada khoi se da madu to da ba khang da ba hai tare adu di luradra akoi govindas onthojam na haiba de akoi center na tor khatom kan haiba amadi ta ki kam chumru khangde ai full di tahogde adu oiga di bera le cd chief minister ki power ne chief minister ji so powerful ne maloi khandone mai council minister ji akoi de na madu du lebre te khangde du leram da di bera le adu ga akoi de yam luri si laitan gum si yam tholok pa ya yam tholok ta pa ya thok ta bo isunu akoi manipur sam nu si je adu ba si tholo hai ta ga di akoi gi law and order se masi chief minister mo khot tham go da ne ba ko law and order ha ga di law and order di yaw de constitution di 7 schedule scheme je pa ba da state list ki number 1 entry number 1 da leiba dina leibisina public order ha do adu entry number 2 na police ha do public order police ka state government ki thabak ne ba ko adu ne achika ham da wa de center na pa so ade
in any circumstances sa center na public order ga police ka pai ba su ya de ko aduna masi aduna ne khoi unified command kai na khu unified command is chief minister oi do he will be the unified commander unified command oi ga ma pan sa ge Assam Rifle Indian Army ade CRPA BSF ade gi adu regiment mayam si loina ba mo independent act to ya they should act in to add an kanota mo in the area of civil power the government DC civil power ko mo da et tong na ba mating pang na ba lak pa ne ba ko adon requisition thaga asi sanction lu ko salu to dini combing operation to su police na mamang thaga mo no et to do ne ba aduna sigi posi lei bani na khoi na masigi constitution scheme je fatran khangmom chang masi khang de leba ngak pa yaroi leba se ngak sa ko di khoi khang de ha ba ti ko in hai si khanga mak so amai na khang ba constitution scheme je kaino constitution ai power delhi de lo do na te constitution yaw bani constitution gi power se akhoi gi chief minister amu mai council minister na fatana sathabam changi adu satharaga di Litan amon tholoi adagi di methar ki thodu amon tholoi akhoi de tholoi se sumba constitution pi ba ma gi duty si mathau mata khangna tawdabadagi tholoko potho amane ne lawai ai de top de am saining de atop center da kai da sai bi ai center gi suma gi loophole lerangani ko leraga su aina khamade di akhoi constitution scheme de yaw si di state are also sovereign in its own jurisdiction state say magi jurisdiction the sovereign ne Manipur is sovereign ninga sovereign ninga tamati ko Manipur tawgada ba koi 7 schedule gi list number 2 the pdb entry 67 ga pdb adu mayam do masi center na khut thaba ya di ko akhoi na tawjaga da ne aduna akhoi Manipur 1972 da state khut phange adi mamang do wari ityasa mani ko state ru phang badagi de khoi si lawmaker singshina afaba law sembiram de aduga center da khoina convince tawdana I am the chief minister of Manipur I am the so and so and si sing law da pire ai si auge khot ke si masa ta na akhoi da center ga khoi relation ahum le masi constitution yaw ni ko center je khoi ba sa ba law na do ti relation ahum le center ga state ka ahan bana legislative relation law semagi matang da center state kari mari leina gani sin legislative relation ani subana administrative relation leba ngak pada center state ka baina leba ngak wina ga gi have relationship si constitution yawini ya daga di moina 360 phaki makhada direction pira ka do to adu to daga di PR thandel bu ya 350 thama ka do ne kaino bu PR thami bu kholi ji magi di close am yawi state government cannot be carried on its function in accordance with the provision of constitution high never ko aduna 351 aduna sai 365 si central period direction in the bataga su madu state government is not functioning in accordance with the provision of constitution law ni yawri madu 350 365 in the badagi 356 on the poye wari boba adagi 355 356 355 sina state government sina mathau se fasan to bangam draba external aggression amas identity service leibna mara moduna state government cannot be carried on its function in accordance with the provision of constitution adu 356 lakh toiba and 356 lakh na ba 356 355 365 si triangle gumane si munna khamum changi masi triangle de munna khangba at the same time law and order police state ki thabak na it should be in the hand of the chief minister in the hand of the government ni adu itagati unified commander si khoi chief minister oidone unified commander du min oiraga kanan instruction pidoino aduna police kuma kai guma mayam si unified commander na chair loga loina operation command man tawdune ba ko adu potu leibani na unified commanders man oibam changba mamang da khoi ne soibadagi honorable khoi gi mamang chief minister khoi gi NBN oiringa da unified command si bihum pithokom thoktabasi moina logi bra man pithobra khoi khangjadre pairamdre ba ko adu akhoi huji kemchan akhoi request of jesi magi right this is right of the akhoi honorable chief minister right ni man Delhi da chalaga a unified command mamang chief minister na hundo mane tahobo male to logjagi ge khul akhoi pota khulidna ma khullaga la ka do kaino pithoko soya da ba si pithoko ga di law and order enforce to gi powers later ba unified command powers later ga di thingbogi powers lairoi adu government se khoi gi kai tara hinga su khoi gi masai son ba leidna ko thawai so PP hormone adu gi type lai ne kha masi loction mam changi masi magi moral ni this is the right of the government right of the chief minister given by the constitution pi constitution ji yam phasan sakadam ayo ai gi humble appeal dadi leba ngak pada constitution khaga khangjaba pajaba mi sing tanaraga ko lebak sing nga ga di hena mara chetkani hena phaboi gani constitution le la ngak tani na
हुजी नागालैंड की करी की फंटे फराक तौर दिसु मोई की कनो तो कोथोक को तौरी ना से सब दे करी मोई एरे बी सीरा दा कोथोक तो मणिपुर तो सीरे कोथोक तो तौर अदु कॉन्स्टिट्यूशन दी ला आता नि बको कॉन्स्टिट्यूशन दी ला सिदा वी शुड बी एक्टिव प्लेयर अम ओइसे बको नतना कोई जज बाबू ओइना ओइरगा सुम येंगा खुबा पुगु खुबदु नि थोदो कानरन खले अकोइ जे कॉन्स्टिट्यूशन दी ला सिदा कोइ एक्टर ओइबा ngam एक्टर ओइगदमनि कइनो कॉन्स्टिट्यूशन पीरी आर्टिकल 1 दा करी हाइरी इंडिया मीन भारत shall be kari union of state man pun bane India tongan leiba Manipur tongan mati we the part of India ni ta wudo khoina India I part of khoina India gi ke politics yaw ngamdre constitution the piri patha lo sema ya ba area sing da khoina ithijana khangdra bani na nungai do mande bena khamba adu we hope adu laiba government sina khoina haijeri be singsi tabiraga ko khoi praja da appeal tawri khallaga best suggestion di constitution khangba mi amani bullaga government su lerangoni ma adu ma important piraga moin harak pasindu tawragadi execute tawragadi hena phagada khale natragadi en khambada sum lambi lamhang naktana ko bam taro last ai haji kaino kanda wasai natro any minister si including chief minister also minister ni deputy cm as minister ni they are all taking ordinary information and office of secrecy under the third schedule of the constitution in the name tawri natro I constitution respect togani law balen ngakani prajai welfare da mute ai thabak chathagani constitution palawa sai natro adu takpadi head minister oigi ba head ml oibadagi constitution sin ma je bind taro leini tawdo constitution pi du mana tawbo taw ngam da do diwani adu ni khwai maru maru en lojei nongajai koi gi ani super round si am question si oja asang rak sake koi gi yengbe abai koi gi India gi manung doi ba 2025 gi December thada koi gi thangnan le ba Assam da thokiba koi gi Karbi Along gi irang haiba tare mokoi du da thokiba irang matam sida matam koi gi Assam gi CM koi gi Hemant Biswa Sharma nai koi gi should inside haiba order na jingba tungan ba conviction sin loksin laga yam thuba matam dai koi irang du lakshin bangam kheba tare adu Manipur da hujik sahi ahum hena sahi ahum fazil ka dor irang asi solution bangam dringe marak sida maitei amasung kuki gi marak ta doram ba irang sida gi husimu koi gi khara maitei kuki gi marak si kitang koi gi ingthare haina mayam na sa to dan popular government po sem no matung sida di koi gi naga amasung kuki gi marak ta mu tension si henkalak pa sigum leirei oirei film sida koi gi popular government amasu leirabani na kamai to kan masi solution ama koi gi yengbi ai koi gi Assam gi si koi yengbi abra kamai yengbi oja thami Manipur gi si kitang khenai Assam gi ga Manipur gi khenaba dum lei ko state gi adubu topa issue manaba haibadi koi gi illegal immigrants mayam deport over adumadi manarakani rules of law de India all over the chamanai magi schedule khara schedule khara khenabo wani ko aduna hojik Manipur gi di amarom da karimata issue nati abdi Manipur se multi ini group ni aduga ngasai gi ngasi thokli bajaju Kuki na separate administration haibagi wahau dagi wafam dagi se sum chauna se lakhi bane ba aduna hojik akoina khangada badi punamak to akoina side amada thamse ba mangaja go adubo Kuki gi shoi base moi maseng na moi phap ta da ba makhak lai moi se 19 kaya da 18 kaya da century kaya da Manipur da lakhi bano haibagi history se clear oina lai si clear oina lai akoina haijan ba nate Manipur gi history gi bunamak to da yangbiyo ko aduga Jethro Kumbaba People's Chronicle go aduga ngasai ki British ki kaino E Brown aduga Johnston kari kaino iramba mayam du da loina Kuki se refer to the laite aduna masi century yamna kui khraba natri makhoi su adu khangli adu moina khangna adum history ama sakat ningai torak pase masidi ki akhoi se dispute leba masida akhoi ki communal or mind akhoi ki mentality ki dispute se dum leba masi moi phapta debo kanamatana Kuki da akhoi na yenthiba leiro heba punna laimina ban leibane adu kona lakpa mi sina ngasai na haibatu mapu du da masak khangda da na ko khana ba horror di mapu du di sauba ta bane sigi pot ne mapu na chakro na di tan de ba let us living together with peaceful go adumai na nungsina laimina se haibasidi mapu na haibane ba adu kona changlapa mi du na aingon da tum nuti gi nung hundana ai lamse sini adu khai biro hayeng adu piro haina dum lai khara taradi
nate aduda mentality adunge any problem do laitro haijari bako masi hana ichina kuki singna masi clear oina phap ta ba ma change ani shubada problem si kadai digi no hairaga khoi ichina kuki singse during the British era go British na palinge digi British ka loina na chatana British na mafam adu da chalo haina cartouche piraga nomai piraga thare aba sumaina tharaga naga gi khunda tangkhu sing khunda chalaga nomai sina mi hatpa mayam lay bako how ki wari ne sidi lairik te lay bane go aina semjan banate aduna moi gi echen lay adu bo khra lay raga British se manipuri gi han khre aba so akhoi gi practice ki post kaino colonialism ko adugi matamda adugi kaino da moi chakhraba matungda same India na khange aba maramdi akhoi gi puna palinge adu da British linge da akhoi gi good career shira servant paukhum siba da haiba ingba sibai da kari grino khara thona leiba aduga akhoi gi paukhum siba da haiba tare ko singba mi se moina khara layaba maramdi atopati gi lakpas do aduna su proof amane ba ko sumaina topati gi India na su same madugi British na sichinaramba formula do sichinaraga akhoi ichina kuki singsida yamna luna taweba mase kaino ha kappa ya bo wafam nate India na yamna nungsina kuki singsida luna tinaraya ba tawdaraya ba sumaina la ga adune ngasi Manipur da example ama pio hairati kuki ga India lan tawna de kuki na akhoi ki Manipur sibai singa lan tawna ki balete adu karmaina su se thamlam bano adu su ama kan nate moi ledi ba amayam do karmaina su thamlak bano khangde adu maite gi akhoi ki group mayam le ngasi phobada ceasefire tawdri go naga ki sisu tawdri tawba highest level tawse after 50 years ta tawbne ja sigumba mayam le aduna akhoi example pibada aduna pasai ichina kuki singna India ga yamna nagna loina na moigi echen kumna chapasida akhoi naga gi haibata ne yelhomi singi thamoi ga wakhan ga moiga kep chekhra le re ko chauna kep khra le re adu ama ani subada masagi hojekti karino akhoina haigada base madumaina leiraga ngasi akhoi nomai paiba kampuna akhoi sophisticated haibatare weapons like automatic machine gun drone hairasu rifle hairasu mayam khulai pha dum pairaga mohi free ama chali base mase India government na thing da base mase kari agenda no haiba akhoi na maram ma khak khangda bane sumaina lakpategi ngasi akhoi gi problem mayam se crack taw khre ba aduna hairaga kuki singje hatta dum sawba akhoi na di saw hoji akhoi ku khana ba pamde akhoi nungsina leimina si yai adu erdi akhoi mayam na apamba du phare ne Manipur se tung koina tungi tamak khalaga kaningai yal akhoi leimina ri punamak se kaningai tamakta NRC se implement tawbio hai kanda kari gi yadaba se problem amane go ai Manipur machan ai su chahi asita kuina lakhre ai su yel homini adu ne akhoi kuki refugee na te hairaga phare ne adu di akhoi gi NRC se implement tawse hai kanda di kari gi tama muk yadaba se su pro amane go phare ne hoji ching da poppy thari ba mayam dam ta tokpio ne hana ma to laina topi khro ne akhoi poppy thadre nam ta forest bajan uala se ne akhoi kari gi punba yaroi da bano ai wakhanda akhoi si ngahak ki kana ninga haida akhoi compromise tawraga challoya ba chatpa yaroya ba ko kharana challaso kharana yaroya ba adumaina poto adune adune hojiki maduga mari laina naina haining badi litangi lakpa kanda solution amakhak lei ai wakhanda ko hoji hoi nahan leibani nahan leibadu matam chana intervention tawdabane na mangancha ko madugi chauba chance ama opportunity ama miss tawkhre but hojik se hairi bai chena kuki singsena akhoi soikhre lankhre haidana apologize tawba surrender completely tangkhul sing da ko surrender tawraga akhoi soikhre lankhre mase akhoi phat kaino tawkhibagini noina kokpio haidana ko phachana apologize surrender tawba oiba taradi I think there is a way to bring some amicable solution ko ado oiba taradi lai but ngasidi yongo instead of surrendering ko
apologize tau da muhut na yeng bio video da khang lam ni moi volunteer ne su mayam kadai kadai ti laraga hojik thenaraga ko lambi thingjalaga even khoi ki security forces popo the challenge tawraga ma khoi ki mathak the security forces na khut tha de amuka moi ki chapa thaningai mayam pubi de na chali ko moi ki ana ye ki mayam adum security forces na phajana yeng sabiri ko adumai tawri aduna hojik tangkhul singda sa khoi na tangkhul ki lam da laraga laibani akhoi soi khre lan khre haidana completely surrender tawgadaba muhutta instead of surrender ngasi amuk kainogi automatic machine khulai eke mayam puraga ko tangkhul sing da tawgani ka haina challenge tawraga leire ba adu di solution du kadai lakadaba no haibani da moja solution la pham sulai leite aduna adu di moi ka pamba da tawsuno akhoi di lan pamba tawning ba minate adu bu angasai na haibu lam mapu du da yum phara leiraga yum phara laiba mi du na yum mapu du da khana ba horadi nang chalo haiba ta ba natro ha adu di current pi roi dro nang hayang chira hanchina chalo haiba ta ba ne so that the formula is very easy sidi kana mi chang na te akhoi na tan de akhoi na chalo hai de let me na say let us live together yes but masai na haibu du yum phara da laiba mi du na yum mapu du da ko khana ba horadi sidi please ai gi lamne ai khana ba pamde nang chakro haiba kanda mar ara kariya ran bano ne yes ha kariya ran bano aduna ma na ngamda da namu ngasai gi security forces tu pura laraga yuma pudu da ko chalaga mi kadai kadai di khomla laraga yuma pudu da lan tobo oi ba khana ba chama nai habo natra khana ba chama nai khana aduna masi yamna haining de hairasu moi phap ta de moi maseng na moi history je lari laikhrabo lari tamna history pana moi gi maram da moi khang da ba leiri ba akhoi di khang ya ba khang ya di naga se kadai di lak pano akhoi mai tai sing se yel homi hai se ai na hai ba na te ko lari te yaw ri bane lari te yaw ya ja se asi ya bo potu mo kari gi no ba akhoi na madu da dum sauning ai lebi se adu taw ai na moi da leigi no hai de manipur da leimi na re akhoi di leimi na se hoji Litan da ai tangkhom mo na hai ge tangkhul gi khun da kuki lebi ya ro hai na akhoi hai de ja hai ki de hai so hai roi ko lebi ya akhoi hai de but masai na hai bu du yum mapu du da yum phara leiba mi du na tan bo horadi khana bo horadi yum mapu du da na chakro hai ba ta bane ilai lai ba kaino answer de du ne go ma cha to palambi leite adu na hoji adu da government na su hai ga da base ana have the cookie sing na completely tangkhul sing da akhoi lan gre hai na surrender tawraga changsalan la ga ko madugi akhoi nongmai pai roi akhoi khulai pai roi asit akhoi phataba mayam pam da ba lona yadaba government na yadaba mayam tawdaba government mai praja mayam na pam loidaba tangkhul sing na pam daba naga sing na pam daba manipuri sing na pam daba adugi khana chenaba thopa ya ba adu mayam do akhoi ngasi di gi tawroi akhoi adum hanjinglaga leige nungsi chan leise hai complete madugi surrender duda maduda mi oibane na kana na su yaroi habidi leiroi adu bu muhutta ngasi moina khulai pai ri budo akhoi na video de loina urena automatic adu aduga madu damu government na yenglaga leiraga hojiki government na kari bija tawga dabano ai hai ge ba hojiki government na kari no ma hai ba kan dai khoina khumgani ba adudi moi gi automatic machine pairaga adum ba yamna sophisticated amama atamba khulai pairaga chappudu government na yaraga thadobla yes mai te da lan tawningai naga da lan tawningai akhoi gi manipuri sing da kapningai noina supply tawbra noina ayaba pibra madugi license madugi ayaba order to che do piro haina khoi di ni gni ba ja khoi ni gni dona asi haira achon chomba haira kanda heta ta saw se kari no hai bane da ai di phat ta de ba sin hoi nai tham jage yam phajaw kham thambe uja ki ani shubur on se question se uja kiran da laksa ke khoi uji phajana su phajana thambe cookie sing na fight ba khulai sing si khoi gi su to na ba su gi pangbu si yaw ra ba hai chu sing nai ngai wa ba kano do ne duga hoji yam nai khoi gi manipur gi anu ba laingak si gi deputy sem oi ri ba khoi gi lositi khona khoi gi handak Litan gi incident si gi mari le na khoi gi tongan ma se so sing leader sing punsil lagai khoi gi mefam pangthok tu na khoi gi irang si loshina ba gi matang da man phongdo gi si Litan da kanglup ani si gi marakta tholiba irang asi tamna lakshi lagli to adobo mefam pangthok ni ngai manung du da khoi gi
nongmai kapa aduga yum mai thabana singbagi incident si dum thoke ba tare khoi gi deputy cm na phone do wafam siga khoi gi incident thok li basiga kamai yengbe nung jaw sing hai bu mane manung da kem changoi do mapana kitang chot pa ko manung jaw do pot ne lai thamjage mai wafam do aduga ta seng na haraga di ngasi si yam nong yam surprise oiba aduga yamna a very wonderful statement hojik thole ngasi ko KNO B ko Kuki National Organization B ga aduga lesmang haukif ani sigi statement angok thole lesmang haukip se koi henglep SC dei karak pa any Kuki tribe dei karak poduni next to polonal haukip mabani mastermind of the conflict ne aim ni nahan government information tau chen ji tau hogula chen gi have nu pa don lesmang haukip se ngasi thole KNO B na kamana appeal tore appeal for restraint and non escalation and ama thole moi subject ko to appeal to both communities Kuki na ga man thole je ko the lesmang haukip na samana ba desong thole let us choose dialogue over discord compensation over confrontation and work together in the larger interest of peace to prevent any further escalation and thol ebako ada sigi poche magi sigi wahai moi ni poche na oigidam na te mai churi di manung da moi ne ba maram di sigi moi ni haibagi pot amakak aina ngasai gi 4 C's of conflict mamang da hagi to ina compromise ka tangai gra mane communication cooperation compromise amadi constructive conflict management do sigi poche di oibiar oibako aduga ngasai gi conflict si prevent tawna ba control tawna ba collaborate tawna ba ada madu me am du changi aduga ikhoi Irang si kamaina hogi gi hai matam da hana hokalang ding yengo ba ekhoi gi tuibung tu kangbhai natra kangbhai tu ngasai gi laisang hai ji ko sigi lam si da ekhoi gi masigi lai je kangbhai dagi torbung di laisang ni tuibung si Kuki gi area ngata ni ko Irang ho 5 km gi range ta hotspot oina ngasai ekhoi na hai bi ari se ani sigi ba bar KNO gi am stronghold jaga ne Irang ho gi se ana Irang khudum si KNO da tarak ya bai pot lak poni na ngasai gi government of India gi military gi exercise bajan taw adi moi drill dikhar tawre ko nan hairok ta kamupi da chuchampur da helicopter pai na ma to uttarakhand tawre ko aduna sing moi tawadi phrak tani hai posi kaino da psychot AC dagi paulan kare henglep dagi lesmang aukip ka bane ba sigi posina Anglo Kuki war 1917 1919 su leita ba mi ingin budu mai thain to budu gi trobung da madu gi poto spread to thoroga nga sai gi kangbai henglep ki lesmang ga nga sai gi bot madu gi wifi village nga tani na hariga su madai da hogi pot amune aduna swikes da mokhona tawri ba statement port sidi ekoina ta seng na hariga di masigi si yamna chumba statement namani adu madu iduna di noi gi statement no oibiar haningi maram di karo saying that politics is only profession where you can lie cheat and still be respected aido moinas mindful ko wise ni am respected kano sing ni have di koina high roi maram di rebuilding the state now require inclusiveness transparent accountability and resolve commitment to the constitutional government and koina thaja thamoi government no trokani high sing moi sumaina manung da ma in ama to usina ko khulai me am se loi phagisano even han koi ko komina relay ma silidana ko adu 31st January da ko madu relay du matung dagi government je formation to mateng pang panen haibi ai adu mayamna phagi oina 21st century which community is still homeless in 21st century ka ko da mayamna phagi Kuki ka ire ebo jikse kano da social media thing na bani ko who is Kuki ka Kuki are nomadic and scattered people roaming here and there why they fought with every communities because of land issue where is the original Kuki unknown till that kind of moi pirak po singja yum noning bai da pa ko do adu sigi mayam je kai dong si moi di yam na thu escalate to bungam ba adagi yam kan mayam ma sagat pangam si kai no kan da ai khoi na han khoi gi oiba khoi gi mite community na khoi ta seng na hariga di kano si sok pa yaroi ai khoi gi kano si integrity kai bi yaroi ha ba si loina mak law ga la inga si su lawri mite ka ta na te mayam ma lawmin nari ko sigi lawmin na ba sigi manung da khoi ta seng na hariga tholai ba mi je nan mi lak ama amuk kitang henga da mai oi na hanga da mai oibo sidai de khoi hujik se ta seng na sumba irang me am torokana se khulai jo phagat lo sanu amas to sanu am ta laidra sanu tenge fa sanu Imphal Valley dei ko sting dagi phagera pharo era laidra sanu aru Indian security paramilitary forces security forces in lai sini pula punja laga 70000 ung lai base Manipur da lariba ekhoi langon lamda gi piro tapu ekhoi puya naina ba singna haiba matam na masidi wa gani sigi manung je ekhoi amakak yawi haidana ko yokhok lan na yokhok lan invite tawne lawe si pose ko Kuki in tawri je last nong ma yaw daga su amamam tangam na film la maru kya kaptu mi lak mayam se ma kapangam kodra ba maru adu gi legedra ha pot am lakane ba moina phong kap ya aduna si yokhok lan si lakani adu ta ga sigi pot si ekhoi ta sengna leiriba praja sing gi khoi saung no praja sing khang amak tab dagi moi gi suma karan mayam se laktana hayeng last ekhoi mi lak ahum ri dang thol onai ko
taseng haragadi adu si yokok lana tholok pata agari keno tawni adu swai jadi aina hygienic badi chumbo ki pos koi mihut ne laiba koi marupi manase jam phasen tawon thambigre ngasai gi constitution gi provision manung da yaw baching da amam se tawan chingto ga hallaga nainaraga amaduna ataina support tawba tawdo swai daina nainara koi pot ne ba tawri ise nainara ko da hena kada tawba helak podo moina henjalak wane ba sengna aduna sab chaba origin ama पुरपंगम गनी है बजे हुजिकुले थाजे दे कोरे डेकेट अमनी चटपे याय मसी पोसन सुरोल अमनी चटपे याय जनरेशन अमनी हाइ जिकैना अखोय कोगी मिउ सिंग जिने लैब सिंग तसेंगना मथौना लैना तिंग थोकना हाइ दारे को कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजन मैम दो मदुगी कनो दो पांगथोक पंगम मखोयना थबक ओना पाइथोक पांखत पंगम गदि ngasai gi inclusiveness transparency account मैम लो याव गम पाखोक ngam गने दुबो अखोयना मखोय सुलिंग थेंगना ngam दबै पोट अमा लाइस दि क्राइ दैनो हाइ कांदा यंगबियो अखोय just in 3 months मखोयना तानबा याबा मोय रो ओपियम ngasagi number 4 sungiba drug torbisida kanogi 2600 crores just in 3 months tan mangam haibagi pot amga moina pi data amaga khanda puthore kaino da 2nd November 2025 tege horaga 9 February 2026 pawda police na ikhogi opium fields in Manipur gi singi daga da puthoki 2600 acre ne na haire ko 2600 acre gi madugi potuna makoina puthore ba pot mayam du da acre sing do mana kara ko jaga dagi fa ban on puthoka da yeng ko khwaidagi highest Sandil the 115 acre ne puthore 108 acre Senapati the Susampur 100 acre Tenopol the 50 Kamjong the 29 Tamilong Kwayam the 7 acre aduga Kangpopi the 694 acre ne Sigi put puthore aduna Sigi potse mokoise industrial scale narco agriculture the mois mai thada ji kaino out sigi 2600 acre popi thaba sigi magi puthoi kaino sina phangdru paisa je mon hoto kanda 297.8 crore paisa je just in 3 months ta moi admaina tan mangam bagi pot ama lae sigi posin la abanina karai dagina mokoina tala ise hai kandi yango ai khoina da sengna homin kamina ba yellow fruit oina lemina rek para traga khoi khudamina lemina ko mayam je nungchi chanan leram ba se khoi gi yamna kari hai tare abnormal growth of people natraga go village hele ena to ise sikrai de kaidina hakana ikon data amaka nan thengnai 1969 dagina 2023 फाउगी लेबो मतमदा एखोन लोइना अतै म्यान पलुद्रसु यामन मरुइबा एरिया मरी जगह मरी का पुखलगा येंग मतमदा सांडेल दा 296 विलेज सेंगटपा टेक्नोपोल दा 268 विलेज सेंगटपा अदगी कांगपोपी दा 542 विलेज सेंगटपा देन इरांग हौरिबा जगह मयामगी कैनोसिदा हेंगलइबा सु सामपुर हेंगलेजे 560 विलेज नेबा हेंगलइसे सुंबो पोट मयाम जन मरम वरकांदा आइखोगी सिगी होजि आइन ममांगदा पनगे तौजरमबा आइखोगी केनोगी क्वाइन स्ट्रॉंग होल्ड ओरिसे कनागी जगह नो हाइबा पोसि अमतंग थिदोक मतमदा मदु कना कना ओइ कंगबाइ दो तुइबोंग दा लेबा पोट कना कना ऑपरेट तौइ हाइ कांदा मसिगी पोसि कोइन ममांगदा कोइन मसि सुमाइना पल्लगा दा मसि याम नुआइतबा मखोइना दि फावबा याइ बट अदुबो आइखोइगी सिदा थोलिबा पोट मयाम सिंगसदि मखोइ सुम मयाम सिंग केनोगी स्ट्रॉंग होल नि हाइबा जगह सिदा ngसाइगी खोइगी लेसमांग होइ पाउलिलान होइगी जगह दो कराइदनो हाइबा पोट कोइन ngसाइ तुइबोंग तु ngसाइगी नते सॉरी कांगबाइ तु तुइबोंग गी लेबा एरिया दा चोसामपुर गी मनुंग चिंगी जगह दा केनोगी ख्वाइ स्ट्रॉंग होल ओइबसे मखोइना तसेंगना हाइगदी administrative convenience makoina ju hena nuai ja makoina pa yana pot nga sagi aina mamang hauda haijagi ba Nagaland gi port article 371 C A gi 371 A gi pot yauba potu gi matungina mogi 71 A da di koi sidri ke chu yaudre ko give special protection to Nagas religious social practice customary law and land ownership in a piu gi matungina FNTA hujiki koina haigi ba Federal Nagaland Territorial Authority the period potuna does not affect article 371 A of the constitution na moi yana sirol the ENPO gi Eastern Nagaland People Organization gi poto 2010 dai talaga 2019 da point sign tawna ba agreement tawnaga lakna ba potu matungina ngarang nan February gi tarik manga 2026 ta inabadu si posi piriga pot mayam singdo adum basingdo administrative power financial autonomy adagi magi structure the constitutional status by yang kana piba mayam do yanen to bose moi sigi posna hot penen laweba aduna irang sing thola kanda moi sagi sagatli pot mayam singdo da even elected amana ngang buga do ngang oi do mayam ama ekoi gi mayam ama adum ngang ba dum pawilana ngang mayam do adudi at this very critical juncture Manipur ki history da we the general people hai tareko expect new government expect to provide a clear stable
aduga principal leadership to restore peace development and mutual coexistence haibado poro thambado koi IDP things return to gibuduna yaroi na ngai mang hai se swais da koi chap chana koi gi sigi post da sumai jum lai thok pata daga di hauji chumba mayam ama moina handok anjing ga taw man ba statement ga hoji moina sumaina sigi escalate to gumji si tawchi peace ki proposal report se dinga sagi frontier Nagaland territorial autonomy pi ba pot ki pose sumaina masigi pose almost pithok no bai manung da percentage yam wang na sem sa lai rabra haibagi aikoina huji rebuilding state se amu tawbu ngam dabagi pot lai rabra then akoi swaida thadau gi paite gi wifi gi dagi mar gi mejo gi daga jo gi na logo pot da aikoina huji ki lairiba no gi swaida khongda ba yare haiba pot sigi pot sida makhoi gi cookie gi umbrella ji pura ti khragadi aikoi gi ngasai gi pot da for a better bargaining political power madugi pot da makhoi na ngasai gi inner ga lakpo pot mayam singse su singsu government na manung tam tam phajal lakpa chawkhai rakpa adagi akhoi just mind to adu nan su group tor sin ga tor ko pot ju ya da bai pot lakpa then akhoi sona kanda kanona nimcha kip jen ji magi nupa si akhoi na kaino oi lalo bagi leader ne na high lei bani na magi pot na ngasai cookie mayam si pora ga muksu magi puri ba mana biggest separate administration gi bag ama puri ba then any cookie tribe ki pot tu gi support or we pot na cookie gi adum ba kano ki taliba lalo singi pot ru mai nu ban yong ba thola ga wari sab ja da gum to but ma masa thadau ne nang chu claim tor poi pot mai ST kano de aduni hai pot mayam sing da li thok li sin ya ra boi pot tu da nga sai gi ising gi saklon do loro ga li sal ga chat pa ya ni ai ba sing je lo gi matung ni di ya ro do mayam lei ba ko pha ga pul ga to ya ba mayam lei sing to bi da gi gunda tori ne ba aduna matang matam jana nga sai gi Robi man hai chai thau da vai do wara au da vai do ne wara watem da no si wara watem do na ma si escalate to give na haujik te khoina ngasai gi forces of conflict kind hai do yaw ri manung do gi communication cooperation da gi compromise kind of constructive conflict management bak na heta ya do man de adano si gi pot mayam si gi horo from root cause cry no kai no loi khang manung do hujik te khoina any cookie tribe ya da gi su advocate to godam ni cookie da advocate to godam ni ma si gi pot mayam thadau na paite ju paite na wifi na mejo su ma koina jau join tori pot mayam se machine lakhi ba taragadi ngasi makhoi leader ne elected ne leiba mayam ju makhoi against khara ma tholaga 50-50 da lei na tara dagi manga na sem to yaura abani na ko imphal yong laksale hana DGP or makhoi ke no su nan governor gi da lak yaure am moi ani yaure ko ana si process mai hum lak pani na aduna manipur se da ta hai da bo o hai da bo thok da ba malem da mayam ne tawr je wasak long du da nimcha kip jen do online da lawrim ni na adu gi potu constitution ka wa jaga ri yam no ya ba le dan tawbudi oram gani ko adu khoi am buk thengna de malem da thok da history me am tho ipot ni aduna khoi hujikti swai da koi government of India na maram warakanda koi ngasai asanga sanjia masan thambiram budune koi Manipur da lalo bane lariba mayam singse whether NSN oigera Manipur gi belly gi base oigera mayam singse kanoga army ga natraga security forces naga state forces singa states ki police singa kamna da balaite khut thana da balaite adum kamna gi khot lai cookie gi sign chu sign da yori bu kangu sings di ngasi fau da adwai jaga da moini ambush to sima hala me moi gi sima siri aiba amta laite asi Iran sigi manung da koi gi Assam rifle na kanogi UK NA gi or mane moi mari khak amaka kap amaka koi tha hum mang da amaka u gi buduna ang bani adu moina kap na te Assam rifle kap ni ko adum ba pot khatani uri je aduna masigi manung sida hijin oiba agenda mayam ama kari kari no haiba se leirabra haiba na te leiramani haiba ni ko na leijari pot na leiti haragan leiti adu masak chengna utpa pam bani ko nu u yeng ba phang da bani aduna sigi pot mayam jeng sai koi masigi process sum sathara gadi Manipur gi mamang da thokiba without territorial limit haiba wahido adugi tang ani du khatang na maram muarakanda ML elected ani mai jaim ko assembly mai jaim ni Manipur mai hauri bani mi mayam ama thawai na pontha pi kham nagri ni ko moduna maram muarakanda madugi wahido na aduna hujiki kanogi Nagaland da tori pot adumaina madugi potu pi bagi phibam la asu masi yam chauba invite tauba pot amaju oina thokani adu ekoina yamni kijari di ENPO ge adumaina cookie na talibis da frontier Nagaland territorial authority ge adumaina pishalaga mai nga sagi pot tongan magi autonomy piba magi government da dagi magi lesi power kai ka adu piba adu gi potu ga chathara ga di magi separate kano state ama talak podu to on tien talaga uji to on kano da 26 ta phangini na ko sahi kun ga taruki matung da phangini adu cookie ge am kuidri adu moi gi planning da di decade ke yalak matam da khoi gi any cookie tribe si 1956 pok ta
adagi lauthok thamgro potuna ngasai 2003 da amu include tor podagi moi eni ko gi type te ahum kara ineba ada moi mihut yauna chalaga wari chana bada nana irang thok matam da huji lotion mangam da lesum escalator ini ngasi ga tani kar le pyari je krai phau kamai le ko da khangde yum mai thanaram badagi makha tarakpoda mi hanara kadra hanar oidra haibagi achobu question ama lakpodanu bu huji koina curfew jari dana tar iba pot sineba an sigi pot mayam singda ikoi lengak te yobiri bana traga any administration pari ba law and order gi nga iba kangu singsina su ngasai ikoi leiba mayam sigi ek rule mayam singsel oina mak khare hena kopna thijan biraga even BNS ki 2023 ki da ngai gi section 113 da yaw dane if kana gumna madu kano da threat toroba unity da integrity da natraga security da natraga na economic security natraga any terror strike to the people madaga government people to taraga di madu gi poto punishment adu pbi adu to bi mayam yawri then ikoi unlawful activities mayam gi prevention ikoi 1962 gi unlawful activities prevention in 1962 adagi afaspa 1958 adi terrorism area prevention act 1987 aduga pota gi prevention of terrorism in 2002 gadu ikoi swai dadi kaimta maya yaudaba kai dong le hali potse masigi potsing si matung ina ikoi gi belly da suna wai yam ngai ta thodong mayam as fast gi matung ina am police special 1958 ki matung da to mayam thengnagi dina ko singdam ta huji buk ta da ne sengna hayadi ko madugi power mayam do exercise to honingi aduga madugi tawram matam da ikoi gi tawu matam da innocent people common civilians sing da su hai na te ko aran ba tawriba am paraga terror fall liba nomoi berel matul innocent people onjali ba singje masigi je phajan takhai bu chumi aduga just elected mayam singnasu makoigi responsibility moral responsibility then first and foremost duty to kaino to protect the dignity of the house kaino to protect life and property of common people habido madugi potona anba makoi kaino ne habido ningsingaga constitution aruga mari leneba sing law sing nainaraga aranba toribu singse Fajan Dragadi, Litan is burning, Nalega Mori is burning, Natra Nalega Senapati burning, Teno burning, other Tamilong, Torcosia, Sigi Potse, the mind Tamsaki. Round so Baduga was a Ramanda Laxaning Sinikogi, Matam Queen and Mamangi, from Museum, Sangani, Toramaga Sangam Kidavai, Tarikozi, City, and Opa, Poplo Gomen Sigi, and Opa Siemna, Quisa to IDP Sing Aduga, Maru and Nikogi 2024 December, the Tokiba, like Tim to Dokum, the family, Magayam, Pikli Bangang, Yauna, Mutu, Tamchin, Si, Hatkiva, Dogi family, the Unaraganda, Quigi. How keep a sing out to Naraga, Nintizen Kundamina, see how you are punching from Dokavale. But they could low labor, Adugumba, low salary label, and the Mamma Daikogi, Siguma me, Hat Kragaki. Kautukna seeing a peer, I was in Yana, we film on the Punto Kamai. Kanoni Zidibangi, Simisi Congress with Yam, who welcome to Yam Proponi. Zidibam, I say cosmopolitan city Gumaneo, Loina community, ma'am, Tari, Marina, Margi, Sound Tari, Margidi, Emeligas, who tried the lamb of Nida, in Pada, Margadi, Marine Pagalaco Mali. Although she may pay, as a giddy, a quick honorable. See, Mr. Kemsan Hibasi, we are all human beings. Who Indiani, Hayat, so may I me at any India at any doing to me. I can't go see Hibanida. Common quick brotherhood, hiding constitution, Haraga. Brotherhood, I paternity, hygiene. Then the constitution important. Justice, liberty, equality, fraternity, never call. Paternity to Nia, which Mr. Napi is a question only. Which the brother and sister in high never call, do not Kanagum Shiba. Aduma Ampare. Adegi masi peace building haibonga, adegi peacekeeping haibonga, peace enforcement haibonga hum shubo. Yes. Peace building part never sali seko. Adu kayana build out no civil society ke role, adegi maira pai ke role, mayam sang kini ko, adegi leader mang role, adu na peace building ni, ana peace build out na to peace keep to sang peace level jaga adu phajan lehin ba peace am sangi bako. Adu dani Kulai Tabas and Kulai Tabaga, me hard to cover Natida, Lu, Matam Sans and Sinaba, Huram, Huram, to power, Ben Luto Pop, the Lanaco. I might own a peacekeeping home changing. I think peace Kayagana, peace enforcement has I don't need the police life, but army has a peace enforcement over Nebuco. I don't know Punja Kadaba, peace building ne, I think the peacekeeping ne, peace enforcement, Punja Kadaba, the Masima Quena Bapta Bitare. I think next time I can Hajadoshi. Forgive and a forget she lack, but the Katakai result, I think, in High City. Hindrance over crimes in the forgive and a forget yadi. I don't need low court college, court laser, I don't need low is it.
no one is allowed to take law into their own hand. Law is a good by way. The enemy handing Hakalaga to poor giving a forget already court to later see Aritana. Police later see Ara never last. Aduna lady police in a batare, Maralebus into the trial top of the Changiko without trial or punishment people the Ade. Madu court a trial to investigation torni, or trial to corner, my Marandu Matung in a car, proof. Beyond reasonable doubt and to Madu conviction sentence period any. Adu process to Sata Chumi and justice period the Misha Kanara Kaniko. Everybody is a right to get justice. Justice public right let me Kutimuxe. Jiri Bangi Quigi Nupi Hunga Anga Hunga Hakibu Adu poor giving a poor get away apoti, Adu justice pium chari, criminal culpation to par than the pium changevoka with the trial to than the people. Babdara aduki pot ama chang habani da adagi di kano ga mangri ba hemajit ka tauna lingthoi ngambi ga mangri du oji pokta lo da di sahi taret si moi halaktra ga di adai da presume tok tu ni date haji aduna trege di cd log du hi asi ma saw phangde natra suma sing si di we need justice cd forgive forget di ka tok du ga crime macha macha mingo da kupang ne tharang ma mi masang ma chinga ma gumba anang hatu ge kana ga law ga taw adumba macha macha sing du ngak pi ba yai koina forgive stop ya forget to be aduga mi ti na hatpa si di justice be there not ragadina justice people is take it habok ne justice should be not only done, it should be seem to be done nice. Justice people say though heaven will fall but justice be done nice. Heaven target taro justice to godam ni haji logi thabok ni ko aduna bu loy le justice be na justice e phangdaga the peoples na they will take law into their own hand. My makote law paira kane haidi mi emo akhoi gi mungje akhoi mu haibe adre si ex ki mungje loy na tum hato me khalone adu khala forgive and forget ya ra adu no pa dandi pium seng adu ni criminal system legal system leji police leji army leji law court leji adu ki ne justice pi do ne justice pi de no pa as kan ab jante the judicial system ai thok tor ga haira ne ta ga de khoi da lawless society hadna adu ki pot am la ka ne ba ko adu di ada barbarian gi law du la ni barbarian ni matam la ne habri da khoi civilized ne khoi di ana sarkar na ina khambada heinous crime to sing si di special court ka tor ga dandi pi ga da bani akhoi di ching na in si genocide ki pot la ka na adu ga di UN ga thawjala kum change Rwanda ra to do mai Yugoslavia to do mai na East Timor to do mai na Cambodia to do mai na mas special akhoi gi Manipur war crime tribunal bu lingwai me khoi wari bo adun kadang adu di kadang sangdokre sangdok India ga legal system is lai ba khoi gi setup si sinaraga justice biom chani huiba so high laws above UIs and chawge picker law abam le law du matung khoi the story is the kind that ne rule of law du leiba ngam da gi shoi ne rule by law te ko rule of law abspa ga rule by law law sinaga mi depressed tawna ba mi lakna na ba discriminate tawna ba oppress tawna ba leiba sina rule by law ko abspa is a kind of rule of law rule by law ne akhoi na rule of law di mipung khudi maksi chamana ba law le sting da chu law sa patare tam da chu law sa patare nongmai ji paya poti nongmai pai ga arms ki makhada license ya ka nongmai pai joni nongmai sa da ponte no one's allowed to bear arms America di America nongmai pai pa chache moi di right to carry arms se dukan di nongmai leibi ye moi gi right ne ba akhoi di India di arms regulate taw regulation arms in 1959 regulate taw doni arms se ram no pai section 25 ki makhada loi dandi phang doni adagidi gari any noiga pai mi ga hali khoji terrorist ekai se khoi da ya maro si section 111 of Bharat na sanita organized crime se drug ka tawriba si organized crime ni illegal arms trade akoi illicit weapons me am phangi na idi census to bi haini mi kok thiba do maina singda na tamgi park khata su mi sing kayam na illegal arms pai ne pai ge sim tung mi kok thi do kom chang ko bam ta de laita ge su nong mai ga jam kam dari ne yum am da gi litholi thoga ana kai no to ju le bak su nong mai di police na army ne pai do du mi du pai ga ka khon na ram ne bo ko adu da father ba ne bo ko ade kana go mun su ka ke no su ang ngang ne de gi bon chana do su nong mai ga su nong mai ga ja la san ne akoi ja de gi bom la ka pa su nong mai na ka pa jel bo gi ta kai no ma to re am da si gi po si culture si di am phatta ba culture ne bo ko lo da ya adagi explosive egg and lady ni 1997 aduna bomb pokosi saya poti ne pampira popira kaim saya de ko ko suma sing laws ai aseng badi akoi laina je kaim nati laws matam sana enforce to hodaba khwai de sang ba khusi law gi khusi ne long arm of the law ko any jaga the laws ching na ching pha do ne khoi sin na law sing si matam ta sana sina gi de ko adugi pothone hoju still time is there matam lady hoja no government sina
law si matam chana sinaba khwai phaja constitution gi mechanism sing se loina set up tawba tahanba minister piba minister trai thoidu loina pibiro magi portfolio phaja piba aduga portfolio piba minister khanbai se chief minister gi prerogative ne ko hapa bodi governor appoint tawdoiba adu chief minister na piro kana kana da form horang piro adagi kana kana da minister piro adu collect their collective responsible in the house da and si ma lere adu gi side by side unified command loksan bam changi na muk ta hawo do lokjera ge khun bam changi ko ha unified command letre di army nung na sound from my si aduna commander oidui ne ko unified command should be in the hand of chief minister adu matam sa decisive action ga lo changi patam ho changani matam changa su terrorist ki hidam letre moisi terrorist organization laukthokte this another debate ni adu government policy ni adu moina to ek to the terrorist ek ne ka yauni hojik india da law haraga unlawful activity prevention act 1967 gi section 15 da paro terrorist and sang yaudin adu to wasu section 15 da 16 da dan dpu hain aduna unlawful activity prevention act terrorist organization laukthoktra ka su adum panba yai ba ko akoina khangada ba ade amana akoi hojik di bharat nai sanita sina general law ko amaduna law specialist special law kawi unlawful activity prevention action general law da hapsale copy paste taraga akoi section 113 da terrorist ek and hape makai thabak sing tawba mi pha mi hat pa yum mai tha mayam terrorist act aduga or intention to strike terror in the mind of people in the mind people ki mind intention to strike terror thormo do terrorist ne Litan do terrorist no mi mai thai yu mai thai si strike terror ne ba khoi ade mai tha ne hai ne ba ko adui potu panmam changi adagidi section 111 akoi gi organized crime is drug aduna manipur holistic oiba ma drug ne illegal arms ne aduga cross border terrorism akoi si swai gi terrorist ne to mapang gi terrorist yauri ba ko foreign mercenaries kawi Myanmar de kai de lakba argi train to no pi ga lakba and foreign mercenaries cross border terrorism hai koina cross border terrorism ne drug ne aduga illegal arm ahum si punna holistic over view of policy program ro yam decisive action am lo change ba ko natraga di ngahanga ki momentarily ngayane anaba tawbada di yadong mande hujik se koi critical juncture ni on critical juncture sida government si yamna ka hetare yam mapangan kan bam change pang kan ba ngapang exercise gym jatong nate da constitution do yaujram ni constitution si best tablet re ba se capsule ne ba si chaba o yin chaba na taba constitution article si chaba am change adu ngamakan ni lewa ngak to si and atop lewa se kemati Maharashtra na akhoi de hena power le putin they are the same they are the unit of India Manipur unit ni Maharashtra unit Bihar unit amani akhoi samane ba adu na samana ba wakhlong khalag I am also chief minister I am also adu minister na haibam change adu gi gas le gada bani adu gi gas tu kai constitution par ka khal ka din ko tat na haiba Hanuman du pitu piamin mai wari du libi ga ma sakholaga lanka da joi taraga mai loi thadu amaga amu jai ramendra kapsale nitra amai tawduna constitution phasana par kan da chief minister obi ade atop minister council minister member obi mapang kankhala ka doin sidi agi power je sini ne adu power da sini sam to karino leiba powers khangom changi power exercise to changi in accordance with the provision of constitution aduga chief minister gi nauji darkar je mai kabaja koi gi karna gi kanomri lega changde na kaimta amai to adu kabaja si kaino kanda unified command sine ba ko adu muluksan ba aduga mari portfolio phasana pi ba adu su yamna minister hapa da su yam qualified oiba kanglu ki kari nataba haidi larik haiba no paduna education minister gum haptare wari bo ko army gi kari gi security khangba mi duna home minister wari bo natraga di loi chayet khoina na sai army home minister pai do na adegi bon sando mi sport minister oido duna youth affairs sport oido duna education period education ka khula ka do da da rauna adu sigi coursing am chala kane ba engineering kai kai haiba soro kari kari ga engineer degree gi yaw do duna work minister pitare wari bo mai magi skill do sinabam change adu ne leba ngak pai si leba ngak pai ga akogi pangak ta ngak podi nungai do man de ba ko akhoi di phaning bai tare we believe so na khara tok ka khali aduga tawdraga di ai kham manipur ji phakti tak do mali ya noi je ja nasi lagi sila matam ga pathok pri nasi gi thamjari ba topic Litan is burning tangkhul naga conflict hai ba topic sti khoi gi khana nei na to saru yabi panelist home khoi gi ana saru yabi ram bai khoi gi ja sang kasar social activist khoi sing saru yabi ram mane do ha ke sin mathabam le bisa krep aduga jine sin do nei peri bo oja premananda asodi law manipur university oja su thaga phondok sari aduga oja kiran social activist oja su thaga phondok sari mieng dabe punum su roi boni kono ne kai khono sari
Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Northeast Window mining tabiriba mayam punamakpu taramna okchari hauzik mapalamgi thabaki pau pijari ahanbada atubagi oina Dubai gi warehouse worker gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisina presentable and good communication skill leibatanatana masagi chahi kunmathoi kuntrataret phawbada leiba oibigadabani hairiba thabak asigi pijariba khudong chabasing adudi per day 12 hours duty hours oijagani per week ta 6 days duty oijagani 2 years work visa pijagani loinina accommodation and transportation pijabatanatana medical and insurance su pijagani hairiba thabak asigi thagi oiba salary lising kuntaretagi haujagani ani subada United Arab Emirates ke driver gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to winingba miyoisingna Indian car license ka loinana Gulf ki license leiba oigadabani amasung basic English communication leigadabani hairiba thabak asigi Indian license paibiba miyoisingi thagi oiba salary di lising yankhai dagi haujagani Gulf license paiba miyoisingi thagi oiba salary lising yankhai manga dagi haujagani ahum subada Beharan water park ki female retail staff tara kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna retail experience leibaga loinana yamdrabada 165 cm ki changda wangba oibigadabani thabak asi tauba miyoisingna piriba khudong chaba sing adudi accommodation transportation aduga duty meal su pizagani hairiba thabak asi thagi oiba salary lising mauda taretagi haujagani Pramurol gidamakta 7005273217 natraga 9366230077 natraga aikogi office Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta lengsin birau Nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hauzik Malaysia na Indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagidamak midyang changlakli VC nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoisingna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupa malol gidamak Makada Pisariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tabiro natraga aikogi office Northeast Window TV building hata New Chekun Road ta lengsin birau Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Haksan Panatamgi Hairabadi, Iranda Masimakta de Laiba, Kwaidigi Paraba Hospital Singi Manunda Ama Oriba, Babina Hospital Lazari. Mapamasida, Hazabayarabamadi, Seriam Changana, Specialty Kunhin Badana Layang Bagi Kudong Chaba Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Signa, Marik Chumna, Kawai Haksan Yauna Layang Zari. Aduna, State Wangada Mokari Chalugani, Aikogi Manipur Suhogiti, Awang Bataki,
health care fanglabada matam manghanbiraganu sel hena tinganbiraganu aikogi specialist singdagi malengi afaba thaki layeng pataki yumpham oiba service lobiyu Babina Hospital, where hope meets compassion. akupa marol gidamak babina hospital sajiwa jail road khabai soi imphal east lengsin birau Natraga, aikogi phone number 6909 390666 ta call tawbirau.